Ito to, Lola. Ayun. Give it to Lola. Go. Bilis. Dali, go, go, go. Ay naku, di ba I sent you to Lola? Dali, Lola is cold. Lola will be frozen. Give it to Lola. Siya na lang po mag-isa. Maliit lang pala. Hi, Mami. Adali. Come here. Mike. Hey. Hinga-hinga. Ano? Gutom na ako. Kamusta ka? Ang hirap. Ano, isa ka na lang. Check sa akin, doon ako galit na galit. Sa Shane eh, pinutol pa. Dali, give it to Lola. Look at me. Wow, long hair. Give mo yung... Siya nag-drawing yan, si Zeke. Hindi ka na nagbago, puro ganito. Uy, nag-improve na. Hair.